Bene ragazzi, qui di oggi andiamo avanti con Nightmare House 2, ok Ora lo facciamo tutto d'un fiatto senza fermarci, magari... Ah, aspettate, magari mi serve Uh, ok, ok Aha! Vedi che ho trovato il tuo trucchetto, bastava seguirti E non aver pa... Uh, cos'è, cos'è sto casino? Piano... Ah, tv, ok Devo andare senza paura, senza paura Però sono senza coraggio, ok Una doccia, posso... Chiuditi No, ok, rimani a pe... Oh, che cazzo Ah! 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 Ah, fanculo a me stesso Ah! Dove sono adesso? Dove sei? Perché ci vuoi provare con me? Ti ho già detto di non farlo, ti ho già detto Ok, questo è chiuso Bidone! Ditto, io... Ti odio! Eh, ok, cioè, almeno... Oh, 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 oh Oh! No, perché spariscono le porte? Come... No! Come se nulla fosse Ok, questa è la reception Wayla, com'è? No, ok, non sei sparito Materasso, stai... Stai calmo Devo andare di qua? Sì, devo andare di qua Oh, no, oh, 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 uh, oh, uh, eh, i, o, u, tre civette sul cucù Mio dio Cos'è una porta Basta porca puttana No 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 Ok Conoscendo questo gioco Devo andare indietro Ok no Beh bene o male Devo andare di nuovo di là Potrei farlo ore e ore Se so che non mi accade nulla Ah è sparita la porta È sparita la fottutissima porta di merda No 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 Vabbè io continuo a farlo per un po' Per un po' finirà No Ok sempre più breve Ok ok Ancora uno e poi ce l'ho nel culo Ce l'ho nel culo Boom ce l'ho nel culo No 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 Mandami dei messaggi Te che mi calmi Faffanculo a me stesso No No Caricamento Si Si Perché No Cioè Molto semplice Perché lo faccio Perché Perché Lo faccio Perché Lo faccio No no piano Si Capito Quattro Si Si Amici, sì, rinforzi Ma dai, ti prego Fammi avere dei rinforzi Anche dei vecchietti di 62.000 anni Che combattono con le dentiere atomiche Mi andrebbe bene Guarda, basta non essere solo Basta non essere solo in sto posto Mi oddio Ascensore No Vai Ok No, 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 evito Ok Ok, chiusa No, cazzo, però non potete Oh, oh, ombre, ombre No, no Oh, ombra, guarda che Non mi fai paura Vattene, vattene, vattene Ok, non posso, ok Corri Che cazzo Ok, ok, ok No, no Slalom tra le ombre, baby Non pensavate sapessi farlo, eh? Ok Ora però la devo chiudere Oddio, mi stanno inseguendo Non ho, non lo voglio sapere Ok, rompo un po' di Rompo un po' di tegole perché mi fa star bene Ok, vita, salute No, non voglio neanche sapere Comunque qua ho visto che c'era un tasto No Ho spento la torcia Scusate, eh Ah, questo è solo per la luce No, non dirmi che devo Ok, immagino che devo spegnere la luce Oh Wow, wow, no Stai lì, stai Che cazzo si fa una sega Quello lì? Guardalo Ah, no, ok Scusate, scusate, ok Non è vero Mi sono sbagliato Mi sono sbagliato No, no, no Cosa mi devi Di cosa mi devi notificare? C'è qualcosa dietro di me Ma che simpatica Chi è lo chef questo qua? Ero lo chef Wow Ciao Ah, no, è un chirurgo Charles, Charles Non farmi niente Charles Ok Questa, purtroppo Non so in quanti capiranno questa battuta È un riferimento a una serie tv Attenzione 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 No Ok Ora scommetto che dove ero prima Non ho capito un cazzo di quello che hai detto Perché non ci ho manco fatto Cos'è? Cos'è sto rumore? Non ci ho manco fatto caso Ciò che hai detto Una sala No, ti smetti di comparirmi ovunque Io ti amo Basta, basta No Ok Ricarico la torcia Ricarico le forze Ricarico il coraggio Quel poco che ne ho Cioè, quel poco che mi è rimasto Un minimo ce ne avevo Prima di cominciare sto gioco Mi sta venendo fino il mal di paccia Ok Devo correre Corri, corri Ditto come Cazzo Ce l'ho nel culo Fanculo a me stesso Ok Apri Va bene Va bene Vaffanculo Ok Non devo Vabbè Devo fare una strage Cosa agiti le braccia Ok Certo Mi fai paurati No, no Basta Sta bambina di merda Sta puttana No, basta Non è che mai Non è che mai Ha aperto le porte No Non basta Che lei faccia Ah, c'è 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 Smettila Smettila Basta E' così Epice Ah, uno Ancora Uno Andato No, ancora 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 Sì Ah, ah, ah Ok Certo Devo fare una strage Amici Sì Rinforzi Rinforzi Per favore Non ve ne andate Ok Ok Wow Ok, lì c'è qualcuno Perciò andrò di qua Oh, oh Funziona Un piano diabolico Davvero Ok Dorothy Oh, no Vaffanculo Ok Ok Quanto siamo? Ok Dorothy Dorothy Ok Andiamo Dorothy Ok, quel numero è ancora lì Dorothy Vai Dorothy Ok Ok, vai a vedere chi c'è Ditto Pura Ditto Ok, è sparito Dorothy controlla Ditto È sicuro Ok, grazie Minchia È davvero sicuro Aspetta che ricarico La minchia E la torcia Ok, vado No No, t'ho visto T'ho visto T'ho visto T'ho visto Dopo ragno Ok Ok Dai, smettila Smettila Dorothy Andiamocene di qua Per favore Non ce la faccio più Porta Ok Wow Corridoio infinitamente infinito Sull'infinità dell'infinire Ok No Wow Dorothy Catturalo Deve smettila Sto I am Welcome to Pluto In honor of Michael Jackson In heaven In the saying The man is taken Ok, scusate Ok, scusate ragazzi Sono bravissimo a cantare Ok Io non so cosa c'era in quell'altra porta Ma suppongo che si debba andare di qua Si debba andare di qua Posso Verrei con me Oddio C'è qualcuno che piange C'è qualcuno che piange Ragazzi Cazzo No Questo è troppo Ok Alzate il volume E lo sentirete Oh Oh Ora si fa una sega e piange Ma mi sembra strano Io C'è Non mi piangerei nel caso Ok Esci di qui Ok Va Fancurone stesso Devo andare di qua Porca la tua puttana Chi sei te Volevi permi paura Non me l'hai fatta Ok Sì me l'hai fatta Smettila di stare In questa maniera così intellettuale Tipo Mmm Sto riflettendo Ah Scendi Oh Persone umane Svuote Minchia la svuote Minchia la svuote Sì la svuote Sì la svuote Venite qua Venite qua La svuote Basta schiaffeggiarmi Non me ne frega più un cazzo Se mi schiaffeggiate No È sparito di nuovo tutto No Perché dovete Perché si divertono Ah è tornato di nuovo Ok Devo tornare indietro Svuote Per favore Ok Sto sudando Come non ho mai fatto Ah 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 Sto sudando Sto sudando Anche il mio pene Oh mio dio Mio dio Mio dio Ok Ok Basta però Oh ma Però Avete anche abbastanza Rotto il cazzo Ok Ok no Non avete Ok Vuoi che batta il 5 Lo faccio Fatto L'ho fatto con l'asciati Va bene Almeno l'ho fatto Per favore Ok Perché ho cambiato Arma nel cadere Mio dio No Cos'è sto posto Ok ragazzi Non ce la faccio più Scusate Non reggo più Smett Mettila Che cazzo Ok Non ce la faccio più ragazzi Stopo col video Ci vediamo nella prossima parte Lasciate un mi piace Un commento Diventate fan sulla fanpage Scutivate su youtube Bella ragazzi Ciao Ciao